Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Selamat malam. Benar dengan Ibu Harati? Ya, benar. Perkenalkan, saya perawat Adelia yang bertugas malam ini. Apa kabar Ibu? Alhamdulillah baik, Mas. Oke. Ibu, di sini saya akan melakukan tindakan latihan batuk efektif dengan tujuan membebaskan jalan napas dan akumulasi sekret, mengeluarkan sputum untuk memeriksa diagnostik, dan mengurangi sesak napas akibat akumulasi sekret. Tahapan atau tindakan yang akan kita lakukan yaitu yang pertama, saya akan mengatur posisi Ibu yang menjadi lebih nyaman, yaitu semi powder. Yang kedua, saya akan memberikan atau menganjurkan Ibu untuk meminum air hangat atau air panas untuk mengencerkan sekret. Yang ketiga, saya akan meletakkan satu tangan di dada dan satu tangan di abdomen. Yang keempat, melakukan pernapasan perut. Yang kelima, itu anjurkan Ibu tetap rileks. Dan yang keenam, mengerutkan bibir seperti sedang bersiul dan lalu mengeluarkan udara dengan pelan dan tenang. Yang ketujuh, merasakan mengempisnya abdomen dan kontraksi otot. Yang kedelapan, saya akan memasang perlak atau pengalas dan bengkok di pangkuan pasien atau pangkuan Ibu jika Ibu duduk, dan di samping atau di dekat mulut jika Ibu tidur miring. Yang sembilan, saya akan melakukan nafas dalam seperti di atas 2 kali. Dan yang ketiganya, saat menarik nafas, tahan nafas dan batukan dengan kuat menggunakan kekuatan otot abdomen. Untuk yang ke-10, tampung sekret dalam sputum port. Baik Ibu, mari kita mulai. Ada yang ingin ditanyakan Ibu? Tidak, Mas. Apakah posisinya sudah nyaman? Belum, Mas. Oke, Ibu. Tekukkan ini, Bu. Ibu letakkan satu tangan di dada dan satu tangan di perut. Baik Ibu, sebelumnya Ibu minum panas dulu untuk mengencerkan sekret. Ibu, kita mulai ya. Ibu lakukan napas perut, tarik napas dalam melalui hidung dan mulut, ditutup lalu dihembuskan dalam hitungan 3 ya Bu. 1, 2, 3, hembuskan. Oke. Tetap rileks ya Ibu, jangan melakukan tunggung dan konsentrasi pada pengembangan abdomen. Ibu tolong mengerutkan bibirnya seperti sedang bersiul dan keluarkan udara pelan dan tenang hingga atau dalam hitungan ketiga saya. 1, 2, 3, hembuskan. Oke, sudah. Ibu rasakan mengempisnya abdomen dan kontraksi otot. Oke, sudah. Baik Ibu, saya akan letakkan bengkoknya. Ibu lakukan nafas dalam di atas 2 kali. Dan untuk yang ketiga kalinya, saat menarik nafas, tahan nafas dan batukan dengan kuat menggunakan kekuatan otot abdomen. Kita mulai ya. Nafas yang pertama, 1, 2, 3, hembuskan. Yang kedua, 1, 2, 3, hembuskan. Oke, yang ketiga, 1, 2, 3, buang. Oke.
Ini Bu, ya. Isi ya Bu. Oke. Ibu sudah selesai tindakan yang kita lakukan pada dalam hal ini. Bagaimana perasaannya Ibu? Baik, nurse. Oke, baik. Untuk pemeriksaan tindakan yang selanjutnya akan dilakukan besok pagi ya Ibu. Terima kasih Ibu atas waktunya. Selamat beristirahat. Sama-sama.